Ministru Obras Públikas Samuel Marçal ho nia ekipa kuarta semana ne'e tun hodi haree diretamente valeta ne'ebé nakonu ho fo'er iha área Pantai Kelapa, hodi orienta kedas kompañia balun hamoos no supa bee fo'er iha área refere. Atividade hamoos valeta fo'er ne'e sei kontinua nafatin ba iha suku seluk iha kapitál Dili, hodi prevene inundasaun bainhira udan. Loron ne'e, buka para atu hamoos tiha valeta sira-ne'e hotu para labele mosu inundasaun iha Dili laran. Imi kalau haree, foin daudaun inundasaun sobu populasaun nia uma barak. Ne'e ka lae, inan-aman sira balu udan bee tama sira-nia uma, estraga uma, estraga fatin-fatin, estraga buat hotu-hotu. Tanba de'it ita-nia barreira sira, valeta sira ne'ebé bee ne'e la halai fatin ne'e, ne'e entupidu hotu, entupidu hotu. Tanba ne'e maka ha'u husu, ita hamoos iha tempu bailoron ne'e, ita buka para hamoos tiha hotu, tempu bailoron ne'e, ita buka hamoos tiha hotu valeta sira-ne'e halo moos para udan mai agora, udan bele la'o tuir ninia fatin. Imi bele haree, ita-nia fo'er ne'e la'ós ida-ne'e de'it, semana kotuk ha'u iha rotunda Nicolau Lobato nian mós fo'er, fo'er tebetebes ne'e. Kuaze tinan hira ita la hamoos valeta sira-ne'e, ne'e maka agora ita buka para hamoos tiha valeta sira-ne'e hotu para labele. La'ós de'it atu evita, la'ós de'it atu evita inundasaun, maibé mós atu evita agora tempu dengue. Dengue ne'e mak kuandu mosu dengue ne'e, ne'e ospitál hotu, fatin hotu, nakonu hotu ne'e tanba problemas bee sira nalihun, nalihun nia la sai, bee lihun sira-ne'e mak mosu dengue barak ba labarik ki'ikoan sira moras iha ospitál kuaze nakonu hotu mós tan problemas ne'e. Tanba ne'e mak ita hamoos tiha para kuandu bee ne'e halai lansar, susuk la tolun iha ne'ebá, la kria dengue, ida-ne'e mós ita bele evita moras dengue hotu. Komunidade husu ba governu atu halo uluk estudu ne'ebé kle'an antes halo konstrusaun ba valeta iha Dili, hodi prevene inundasaun. Agora ne'e fo'er taka nakonu tiha, tanba iha okos ne'e, ne'e kan klot ka lae. Entaun bee sai la di'ak, entaun fo'er taka ona entaun ne'e labele sai. Loron boot mai bele bagi sai to'o tiha mai ne'e. Ne'e Aqua, plastik, sumasu, kolisaun, bele lori tun hotu mai ne'e. Dalan ne'ebé mak to'o mai fó avizu ba ema ne'ebé mak hela iha leten. Tanba ami hakarak ne'e sempre hetan tima. Tanba bee tun mai ne'e, ne'e la'ós uitoan. Bee ne'e tun mai ne'e hanesan mota. Maibé mai ne'e atu sai liu labele tanba saida, fo'er. Fo'er entupidu nia kuak kan nia labele sai ona. Maibé ami hakarak fo'er ne'e, hakarak hasai tiha hotu, depois tenke ser taka be saluran ne'e. Nia leten ne'e tenke ser nahe tiha. Tanba susuk mós husi ne'e barak. Kuandu lokraik ona la fó tempu tanba susuk ne'e sai husi bee ne'e mak sai mai. Bainhira tempu udan sempre akontese inundasaun iha Dili, tanba mota no valeta sira nakonu ho fo'er no falta manutensaun. Abraão Amaral, Lamberto da Silva, GMN.